o chini, chini dopha rokni. Kablaima khorang kadi. Chwng sajak achaima hao chini, chini pharokni. Kablaima khorang kadi. Norok oro chini ADC haphango khoroksa phano EM tongo, pass wngwi phaijak, borom gwnangjwk Doli Reang no twi phaikha hinkhe belai kheno khusi wngkha mo. Chwngno ano to norok semani simi election prochar khlai phuru simi a mwkhang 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 nukha, kok bo kwrwi kha, khwna tokjak galakha. Chwng bwskango bwrwi, jehetu chini khoroksa tongma bo, bai bo bachajak, bo to tongo. Doli no twi phaikha hinkhe norok teibo bwskango wngnani mosola mankhamu. Chini bukhuk chong, bwrwi rok, ang hinya tolao kwlaijak hwnwi, tabuk phano bwkha bai bwskango agugwi phainani manosikta kwrwi kho, jeta sopre twi phaikha hinkhe tongnai, dagijak khe thangnai, hari ang bo mano, ang bo khlainai hinwi twi phainai, aswk jora borok chini sok paiya kho. Tini je sok painai, omo hai khe bwrwini khoroksa phaikha hwnba bo, bobo tatal konya se wng thangchu. Patal konya bo chwng bai baksa puila TSF khlai phuru, chwng bai baksa ya, boyoso amsai. Tamni hwnmale a jaga o nukjago 60% no chini bukhuk song norok nukjago a jaga o, tei 40% se chwng chwla rok hinwi mano. Hwnkhe bwskangni choba kotor norok jotono sai mano, 2023 chini o choba o norokno bwskango ma tongnai, norokno phan ma rwnai, chini TWF songmabo tei joto. Joto norok kha kaham yapharwi tei phai manjaknai rokno haino kha kaham yapharwi ani kisisa samani sawano. Tamo hwnmale chwng 70 75 bosor romwi chwng mohai history nuk. Sir Uma Shankar, bono bo ang ani khani chibai tei yapharo. Aboni yagulo nukha chini state observer, bobo phai manjak phaikha. Bono bo ang kha bai khuk bai no lamsogwi chibai yapharo. Tei nukjakha oro chini central ni working president, chini madam Alma Lamino, bono bo ang ani khani hamjakma tei chibai yapharo. Aboni ulo chwng nukha chini block president, chini